тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Социал четкилерде дыка хөй чурт деп сөске чазып турар. Ол кандаан чазып турар дээрге-ле ийи т-ны дакпырлап бижип турары. Кажан чаңгыс т, кажан ийи т-ны бижиирил? Ол болза чурт сөстүң дазылы ажык эвес т-га үнге төнген турда, ол үнден эгелээн кожумак немежирге бистер ол үннү дакпырлап бижиир бис. Чижээлээрге, чурт, чуртту, кымны, чүнү деп турда, ны, ни деп кожумак немеш турда, бистер ийи т кылдыр бижиир бис, дакпырлап бижиир бис. А кажан мээң чуртум деп турда, ым, им деп кожумак немеш турда, бистер чаңгыс т бижиир бис. Чүге дизе чурт, ум, чуртум. Чон деп база сөске дыка-ла хөй частырыглар социал четкилерде эскерер чордум. Ол болза чонум, чонум деп сөске ийи т-ны бижип турар. Мээң чонум, чон, ум. Ынчангаштың чонумну база чаңгыс н-биле бижиир болуп турар. Кажан ийи н-ны бижиир бис чон деп сөске дээрге, чонну, кымны, чүнү, чижээлээрге, ны, ни ындыг аан, ынчангаштың кымны деп турда, чон сөстүң дазылы н-га төнүп турда, дараазында ны, ни, чонну деп кожумак немеш турда, бистер база-ла дакпырлап бижиир болуп турар бис. Оон ыңай чон деп сөске хөйнүң санының кожумаа немежип турда, база ийи н-ны бижиир бис. Чижээлээрге, чон, чоннар. Ынчангаш бо ийи сөстү эки сактып, шын бижип, уругларывыска дылывысты арыг, чараш кылдыр арттырып, частырыг чок бижип, бистиң ам ажы-төлүвүске база, биске ада-иевис өнчү кылдыр арттырып каан дылывысты ажы-төлүвүске база-ла өнчү кылдыр, чараш кылдыр, ол-ла хевээр литературлуг дылды өөредип арттырарын күзеп тур мен. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым.